Aprilip 25-ani unnukkiartulersoq Aniakkut ilummut aallaannaqaagut Qorlortukasimiumut Antalamut ilaalluta. Siunertarigaluarparput Kujallikkut nioriarluta Qorlortukasikkoorluta timerlernut pulaarniagarput orninniarlugu. Ingerlanitsinnili illorsuit qimmussimalaaginnarlugulu nigeq aporakkatsigu qanisartuut sissiugaannut niuinnarpugut ilaaffipput ilummut ingerlaqqittoq. Isumaqatigiippugut pisuinnaq ilummut ingerlarusaassalluta Antalap biilinik naaperiarumaarmatigut. Iluatsitsivilluta naammattoorparput Tasilikkuloormioq Maanusi. Sulisartut højskoliani atuartunik aallersimalluni taavaana biilinik timmut aallalersut. Taamaallaat ikiffigigatsigu. Saqqaanut niuvugut timerliit tungaannut ingerlarusaartugut timerlermiup arnap biilinik naaperiarpaatigut. Savaatillit ulluni makkunani tassa maajip aallartinneraniit ulapputileruttorput savaaqqiortitsillutik ilaallimi piaqqisaleriarsimasut tikippagut. Pulaagarpullu tikilluaannariartigu tassaasoq savaatillit arnartaanni assassullammattut toqqagaannikut ilaat Ruth Motzfeldt timerlermioq. Sumi meeraavi, sumi inunngorpit? Uanga Nuummi inunngorsimavunga, 1944. Sorsunnerup nalaani. Taava qanga taava kujammukarpisi? Maa sorsunneq naammassimmat anaana kujammukarsimavoq. Tassa taava sinnera taanna tamaat Qallimiinni savaateqarfimmi aamma Qallimiinni meeraavunga. Meeraanerput uanga takorlooraangakku ila soorunami meerarpassuit allat aamma taamatut takorluuisassapput. Uanga meeraanera takorloortarpara allaannginnami seqinniinnaavissumik meeraasimallunga. Meeraasimalluta illorariippassuulluta inuuneq nuannersorujorujorujussuaq taamanikkut uagut atorparput Qallimiinni. Imminut qiviaraangama massakkut imaatertarpunga ernittatta arlaat assigigaangat ugguunartaatut assassukkanik eqiasingaarama qiviarnerluni sapappakka uumasilerigimma naamagaara. Tassa savaatilittut Qallimiinniippusi? Tassa angakka ningiukka tamakkua, ningiu. Taavalu angakka marluk taakku aammalu angaga allat aamma immikkut illutik taakku savaatiliimmata taamatut ineeqataaffigalugit tassa. 14-inik ukioqalernissara tikillugu. 14-inik ukioqalerama aallarpunga sunaaffa aallavillunga. Assassorneq eqiagalugu oqarputit meeraaninni. Kisianni isigisaqaanavillu assassortunik? Ila assassortunik isigisaqaqaanga. Kisianni tassa silamiikkusuttorujussuugama meeraagama. Massakkut qujasarpungaluunniit tassa pinnguarnersuaq atorsimangaarakku immaqa. Soorunami assassortarpunga, naammassisaqartarpunga aamma. Taava siornanngulerpoq anaanama nassiuteriallarpara. Arfineq-sammineq ukioqarlutillu aaqqutiliat nassiuppakka inerniassagakkit. Suli inersimanngisakka taamani, tassa taamaattarama, ningioqartarpoq, unaasiit aallaqqaaseruleqaaq. Aallartipiloruniuk unitsissavaa. Tassa taamatut meeraagallarama assassorpunga imaattoq. Uumasut najissallugit nuannarinerugakku, savalerillunga, histilerusorujorujussuullunga, taamanikkut taamaappunga. 14-inik ukioqaleruit Qallimiit qimakkakka. Tamatuma kingorna nuttalersimaqaasi massakkullu tassa. Manna utoqqaliffigalugu. Ja. Nunatsinni maani. Taamaappoq. Tassa 14-inik ukioqarlunga aallarpunga qanikkaluaqisumik Allivittumut palasikkunnut Jenseeqakkunnut meeqqanik perorsaavianut meeqqanik paarsuiartorlunga. Tassanngaanniit taava atuarnialerpunga. Husmorskolimi taasartagaanni Qaqortumi tassa atuarnissannut aallaqqaarpunga. Taava qallunaaniittarlunga Siullermik Lauritsenikkunnilu taakkunani ukiisarlunga aamma qallunaatut ilinniarpunga. Ningiorput savameqqilerusorujussuuvoq taamanikkut. Qissisorujussuullunili. Taamanikkut kisianni imaattoq uagut qissivik aamma attoqqusaavallaannginnami imaaterneq ajoratsigit. Isigiinnavipparput. Taava Igalikumiilerama Sakera Kuuli oqarpoq: Illit ullumikkut imaatussuutit. Qississuutit meeqqat Qaqortuminngaanniit atuartut tikeraarnikut qissitissavatit. Uffa uanga suli qissisarnanga. Angerpunga. Kanngiaqigakku ima qissisarnanga oqarnissara. Ingippunga tassa suli qissisalernanga. Ingerlatiinnaavillugu aallartikkakku tassa qissisalerpunga. Taava ilinniartitsisoq imaattoq. Sissu uuma qatanngutaalunni Maasi, Maas Lynge. Taamanikkut meeqqani imaattortoq. Lars Kuulertitsisoq Igaliku qinnguani. Taava oqarpoq: Uuma qissiaq kusanangaarmat juullissiniarpunga. Tassa taamanili immaqa pimoorullualersimavara tamakkulerinermut. Savameqqiva aallaqqaatserpiaanninngaanniit illit nammineq tamakkivillugu suliarisarpat? Ilaana, tassa ima ilikkartigivara massakkut qanoq atorneqarnissaa, soorlu tujuululiarissigakkit meeqqat suaat tungaaniit ungilannannginnerusut tujuulunngortissallugit, tassa ima Manualu ukulu uniisa ataa, tassa taakku pitsannerpaapput, sinneri isersimmatiliassatut atortarpakka. Taamanikkut savaatilittut aallartikkatta inuuniutigivara uanga nammineq saniatigut tassa tamakkulerineq. Assorujorujussuaq ima tamakkuliartarpunga. Taava angummanna sapilerama meeqqisarlungalimi aamma pigama imaattorpunga. Savalimmiunut aallartitsisarpunga ima qissisassanik. Qissianik angummanna sapilerama ima piniartut amerlangaarmata. Taava quiagiinnarlugu taanna ilanngutissavara taakkunngikkit ima dronning Margrethe aappariileqqammisoringajarpakka taamanikkut tassa ima tikitsissanngormatagera Igalikumut imaattorpaanga. Qinnuigivaanga. Annilaangajangaaraq sanaanissaa oqarpunga: Uangagu nuersaassaateqanngilanga. Tassa annilaangaginermi. Aammalooqillutik aggeqqipput siulersuisui ima. Naaminngiaq sanassavatinngilaq. Ajunngilaq sanaanarneq. Dronningik kavaajaasassaa. Dronningik prinsinnarillu. Kavaajaasassaa. Kavaajaasassaa. Kavaajaasarujussuit. Taamanikkut angisoorujussuupput taakkua. Uannut imminut uuttuutigalugu anninngulaaginnarlugu Margrethe, taavalu atsiaq aamma prinsinnarimmut. Taava attarnaatinik angerlapallappunga tikilermata tunniunnialeqigakku annilaangaqiga. Kisianni tassa imaattorpaanga. Aatippaanga. Tassa nammineq uanga aamma tunniutissakka. Tassa tunniunnikuuakka. Aviisini arlaannik takeriataarlugit nuannarinikuuakka. Atorsimangaarami ataataminut tassunga Tibompisami tunniussimavaa. Taava ikisaa ilaarsimavaa aammalu attataa katassimalluni immaqa atorluarsimaqigamigit. Kiin malittarisanngajallugit Europami angalalaartarpugut savaatillit arnartaat. Ukiut qassit qaangiinnarput Norgemiikkatta. Qassimiinnarparuna. Tassa nuannarsaqaanga uanga taamanikkut. Tamavittami nuannarsaqaavusi ullumininnguit ullut pingasut. Tulummut ilinniartitsisoqaratta. Ussersuinnaavilluta tassa imminnut imaattorpugut. Nålefeltimi. Taava una tassa nålefeltimi uku nissiartut tunuaniit imaattorpara. Taava una eqitipparput tassa una meqqutik atorlugu. Imaaliorlugu. Kaputarlugit uku. Flamingomut issusuumik toqqavilerluta. Tappakkua atortorissaaqqigamik ima naammassigatsigit taamatut eqitillugu ima, qanga soorlu rullerisarfimmi pulatipparput, rullerivik taanna imatut, ima itseerarpat kulukuluunnik imaaliorpoq. Taamaakkami tassa imatut isikkoqalerpoq. Savameqqivat amianinngaanniit nammineq piiartarpigit? Upernaaq soorunami meqqiviaappata, taakkua meqqutigissavakka, kisianni ukiakkit toqoraappata, savaaqat meqqivi amii, amii taakku tigisarpakka, savat toquppagit, ingerlatinniillu amertigisarpara tannertaajarlugulu. Kissarnermini suli aqitsuaraaraasarpoq. Taavalu angerlaateriarlugu appatut isillugu erisartarpara. Taava erreriarlugit? Naa, errertanngilakka. Errernajarput. Errerneqartassanngillat. Aamma tamarmik ilikkalerunarpaat errorlugit ima qissiuminaateqaat. Ja. Orsueruttarnermi. Orsuata nammineq ninngutittaramiullu soorlu tasittaarnissaa. Taava tassa qisseqqaarlugu aamma qalipaatilertarput? Qisseqqaarlugu qalipaatilersuisarpunga uanga. Aamma kisianni ima soorlu eqititassani ima qissinagu aamma misittaasarpunga. Suna qalipaat atortarpigit? Nunap qalipaataani uku atornerivakka imaattoq. Ujaqqat qalipaai. Taakkua orangingajamik qalipaatinitsitsiarput. Assigiinngitsut tamaasa misileqartarpakka kisianni sakkukikkamik. Sakkukittarami qalipaatit. Tassa ujaqqat qalipaat sakkortunerpaaq paasarpoq orangingajaasamik Aamma qeqqissaq aamma atorsinnaavara. Kisianni tiffasinnarmigut uagut tamakkua inernaqaat uatsinnut massakkut. Taakku uanga nuannarinerpaavakka nammineq imaat qanoq oqassuunga. Nammineq. Taava naturfarvit tassa nuannarnerpaat. Sanarusunnerpaasarpakka aamma taakkua. Kisianni aamma allanngortitsilaarniarluni qalipaasersuilluni nuanneqaaq. Arlaleriarlunga tujuuliarpunga qalipaasersuillugu. Taava nuersaaginnarneq ajorputit aamma eqititani hjemmeskoleertarputit. Tassa taakkua ingerlattorujussuuakka isersimmatit. Isersimmatit nuannarineqarnermik imaat. Sanajortortaqaakka taakkua. Taakku tassa tassa imaalillugu qeqqatigut avissavara. Naa. Taava aamma ugguuna aamma avillugu. Taava tullissaa una aveqqitassaaq ima. Naa. Tassa taassuma ammalortumik illaakkat. Tassa ammalortumik illaakkat, tassa isersimmatiliassat. Taava ugguuna avinnagu, ugguuna aamma avissoq. Tassa taanna sanimukattassagamik uani. Taavalu ammut sammisumik qallerlugu. Imatut ataaseq, tiusbuukorisinnaavaa immuubuukor, normuminnut milliartuaatittarpakka. Tassa uunga ilissavara taanna. Taavalu imaalillugu poortorlugu. Tassa taanna tamaviaat poortoriarlugu assinganik, uuma assinganik qallissavara. Una imermik kuerarumaarpoq. Kuerarluni naammassippat, qaavatigut qalleqqittareerpat, taava mumissooq. Mumereerpat, taamaalilluni mamippoq. Tassa ugguuna qiussooq ima naatigisumik. Tiki qeqqa kimmianinngaanniit imannak uungaaraq. Tassa taanna putooraa qiaqqinnagu imatuinnaq allisassooq. Taava naammassippat kigaattuara assut iluani pulatillugit tassa eqitittarpakka uanga. Sivikitsuaqqamik suliarineq ajorput, sivisoorsuarmik tassami akissaappata kusanartumik suliassaapput pisisussaq imaat ugguaqqunagu ilaa. Ja. Taava ukiuni kingullerni uku aamma misilippakka. Ima natersuit. Ima tippi punnimik imaateriarlunga. Allatsitseriarlunga, taava una nammineq assilisaqanngilanga. Nammineq isumanni. Una kisima assilisaqarfigaara. Uku aamma assilisaqanngilanga, una ataaseq naasoq. Imminut ima aviisini takeriarakku taanna ilaartuinnarpara. Imminullu makkuninnga ikkussuiffigalugu. Taanna una meeteri sinnilaarparput. Tassa 12.000-inik imaateqarpoq. Ima itseqarpoq. Ukua aggortarpakka, qissiakka, qiortartarpakka 6 centimeterinik takissisilerlugit. Taava 200-kkaarlugit eqiitissat ima immeqquikuanut imaat, immiittarpakka tassa imaatinnginniassagama. Nalunnginniassagakku qassikkuutaartut. Tassa uunga stativeqartarpunga uunga. Taavalu uuminngaanniit ima tassa uunga ikkullugit ima uunga imaaternermini tassa ajattarpaa uuma taava taamaalilluni imaatertarpoq. Nammineq ikkuttarpoq. Ja. Suliffeeraqannginnatta soorunami angerlarsimaffitsinniikkatta. Nerilerluta nerrivik piiarlugu taamatut peqattaartarneq killeqaqigami. Taava immikkut nerrivileriarlunga missingersorpara sapaatip akunnera missarpiaaviani tassa una suliaraara. Ja. Imaat qissinera qalipaatilersornera ilanngunnagit. Ilanngunnagit. Ja, nuiunera. Ja. Imaat annikitsuarakkuutaarnaqaaq akilikikkami aamma. Ikkussornikuussasut. Soorunami issiaanaavikkami immaqa kisianni aamma ilaquttami qasunarunaqigami. Taavalu aamma paninnguasippoq taanna una ima suliassakka sanninngaanniit pingaarnerutittarakku taanna. Soorlu ullukkut ullaakkut sininnerani imaluunniit innanganerani suliassakka tassa immaqa ullumi suliassakka aaqqissuutipallattarpakka taava sulerujooqatigalugu. Taavalu pinngitsoornanga aamma timaa uninngaannassanngimmat aamma pisuttuarneq aamma ateqarput. Pisuttuartorujussuusarpugut. Tassa innarluutitsinnut paneqarassi. Taannannguaq ima pinerusaqaara. Eqqaamiuttunut Tassa ungasilaaqattaartitseqisi, ungasinnarpaa uagutsinnut 16, 15-16 kilometerinik ungasitsigisoq uterluguluarlugu tassa pulaarfigisarparput aamma. Pisorujoorneq nuanneraqaaq makku qaqoq ungataanullu. Pisuttaqaagut. Uanga isumaqarpunga immaqa peqqissaataaqalunilu tarnimullu nakussaassaataaqaaq inuilaarsuarmiikkaluarluta suli inuilaamut aamma. Timmiaarannguit nipaa orpiit sikkeralersoq sunarpassuit ukiut nikinneranni ukialernera, upernalernerat, ukiarissoruttornerani allaat suna tamarmi imaqarpoq. Pinngortitaq inuunermut tunniussassaqaqaaq. Inuilaarsuaq ajaperlugu inuugaluarluta kisianni aamma pissarsiassaqartaqaagut. Assat imassaqartikkaanni kiserliortoqarsinnaanngilaq. Tassalu uagut aamma Kujallermiikkami tamatta qaqutikkut takusarlusi. Tassa ukiut marluk taamaalilluta imminnut avissaaqavugut. Soorunami sakkortoqaaq aamma kisianni tassa sapinngisannguanik ulapiffiup nalaani taavunnartuartarpugut savarniarnerup nalaani igajartorlugu savarniammik tikerartarmata piffimminni tassani nerritsissaagamik. Taava tassa pinngitsoornanga iffieriartorlungali igajartorlungali taavani ikiartittarpunga ulapiffiup nalaani. Atsiaa, tassa illit timerlerneq najugaqarnikuugaluarpusi massakkullu Kujallermiunngornikuullutit. Timerliit nunagilerassi Paasivaq Ernest, ujarlerlutit nunaqarfissatut, savaateqarfissatut qinersimagaat. Sananiarnera imaannaasimassanngeqaaq nunat timaanniinnermi. Taamaasimapput. Tassa 85-imi Upernaviorsummiikkallaartut ilinniartut angalaarullugit. Qanisartiininngaanniit nunakkoorullugit tamaanga Igalikkut Kujalliit tungaanut pisorujooqatigiinikuugakkit. Tassa taamanikkut nunassamit arlaat aalajangiissimagaa paasinikuuara. Taamanikkut piersaleramik aqqusineq suli naammassinikuunngilaq. Taamaattumik atortussarsuasi taamani timmukaasorniarneri imaannaasimanngeqqissi tusartarpakka, uanga peqataaffiginngikkaluarpakka. Kisianni tassa aqqutaani masarsuisa makkua aqqusaatorlugit usiminnik usingiaasartillu. Ernerput angajulliup tullia oqarnikuuaa ataasiarluni qanisartiininngaanniit akinneri arfineq-sisamat timmukarnikuulluni. Tassa assorunnarteqarsimassaqaaq taamani. Sooruna Kujallerneq nulia qimallugu Kujallerniippit? Tassami immaqa inuit eqqarsortarsimassaqaat taanna pillugu. Tassa meeqqagut maaniinnikuugaluarput 97-iminngaanniit inuiateriarmat. Tamatta aallutsiginikuugatsigit, nanginnikuugatsigit. Taava tamaaniit aallartissanngoriarmata inueruttussanngormat. Uanga nakkutilliisuuvunga tamaani 2002-minngaanniit. Kisianni tassa aamma inuit killissaqartarmatut toqqaasitsumikkullu naammattileqigama ukiamut qimatsissaasara, aasamut qimatsissaasara. Inuttassarsinnguatsiarpoq. Tassa massakkut ulapiffiit immaqa ulapilluarfik tikikkiartorparsi savaaqiortitsineq ulloq unnuarlu sulisissanngussallusi. Ukiut arlariit taamatut maani kisimiillutit inuullutit nukitinarsimassaqaaq, nukitiniarnartarsimassaqaaq. Tassami inuusukannersuugaanni immaqa inngikkaluarpoq. Kisianni killissakka tikippakka. Makkununnga imaaternerusunut, oqimaanerusunut ikiortoqartarpunga aamma meeqqatta ikiortuaannartarpaannga suliassanut oqimaanerusunut. Taavalu aamma sanilerpoq Antala Qerlertukasimmiaq. Aamma suleqatigiiffeqartarpugut pingaartumik ivikkeriffiit nalaani. Savarniartarfiit nalaat taakkua attarmoorlutik pisaratsigit ajornarpoq. Kisianni tassa ukiup sinnera kisimiivittarpunga tamaani. Ajorpallaarneq ajorpoq. Kisianni nukitseriartornani kiaginnartaqaaq. Nuliallu tamatigut tamaani takillattaaginnartarlugu. Tassami maanngaanniit qanittuarakasiuk biilimik 20 minutsit missaannaaniippoq. Taava traktorerluni aamma sivikitsunnguuvoq. Ukiumilu aamma apigaanga 10 minutsit immaqa missaannaangajaanni ingerlasariaasarluni. Taanna ajornartorsiutaanngilaq. Aamma ilaanni pisivinnartartutut nalunngilara aqqullugu. tuffiatugut. Tassami immaqa pitsaanerpaarpaaq nuannernerpaaq sumiluunniit pisorujoorneq. Uagut meeraraanitsinnillu ilitsoqqussarigatsigit nuannernerpaasarpoq pisorujoorneq. Pingaartumik aamma utoqqalinerluni immaqa pitsaanerpaavoq pisorujoorneq. Ruth, aamma tassa qanga ivikkisarneq assilillugu, sava meqqivinik aamma taamatut kooreeraliortarput. Ja. Taakku isumassarsiarilertooriataarsimavakka imaat meeraagallaratta ippimmi sanasartagai takorluuleriarakka eqqarsarpunga. Ila immaqa aamma sava meqquanik tannertaa ajortoq. Taava tannertut eqqaarnartaratsigit amerlanerit. Allanut atortaraluarlugit uanga soorlu inuusalianulluunniit immiullugit. Taava eqqarsaatigilersimavara tassa misilinniarlugu. Tassa taakku imatut ingerlapput. Tassa ivikkisarneq immaqa assigiinnarpaa taamaaliorluni kisianni sivisoorujorujorujussuarmik tassa. Taava sukakulaartarlugu. Tannertaqataani qissilluni. Tassa taamaalilluni mersorlugit. Tassa una aana aallartippoq. Uuma naqqatulli. Ja, tassa manngerиннааvinngortarpoq taakkua qeratasoorujussuanngorlugit. Allaavinngilaq arlaannik qerattaqqusaarnikuusoq. Arlallit aperisarpaannga amuakkami iluaniitteqarsuarlugit. Taamaanngilaq. Tassa sava meqqerpiaanaavi. Sava meqqerpiaanaavipput. Ja. Ruth, aamma ernittatit assassornermut sungiusagarivatit? Tassa taamaappoq uanga piumassuseerallit nuannaraqaakka sulerujooqatigalugit. Tassa tupaarneq tamakku sanaavi. Ja. Imminut atisaaraliorlugit taamatut ima tujualuarujooq, nasarujooraaq. Tassa misiliitippara. Tassa taakkorujooq sanavaa. Pikkiinnguatsiaqaaq. Inequnaqaaq. Tassami suliassarineq ajorput asimiit. Aammami utoqqalinersi piumagunik suliassanik ulikkaartarput. Oqartarput ilaatigut pingaartumik aalajangersimasumik atorfillit pensionerama aatsaat ulapputertarlutik. Uanga suliassaaleqinavianngilanga. Eqqarsaatiginiartarnera imaannaavallaanngilaq taamatut. Tassami naluara takorloorneq savarpara. Imaassimasinnaasoq immaqa illoqarfimmi illuarimaassasugut siunissami. Soorunami immaqa taamaakkimaarsoq. Naluara. Oqarsinnaanngilanga massakkut. Ja.